Уӕ бонтӕ хорз, мӕ каналмӕ кӕсджытӕ. Абоны темӕ нын у ӕгъдау. Ома абон дзурдзыстӕм ирон ӕгъдауы тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды райдайын мӕ ныхас скъуыддзаг бакӕсынӕй, ома официалон хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у ирон ӕгъдау. Ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы 1994 азы рацыди чиныг «Ирон адӕмы этнографи ӕмӕ мифологи». Архайдтой дзы искӕныл А.Б. Зазиты, Х.В. Дзуццаты ӕмӕ С.М. Хъараты. Дыууын дыккӕгӕм фарсыл ис уыцы фыст: Ӕгъдау социалон нормӕ, традици кӕй сфидар кодта, ахӕм индивиды кӕнӕ ӕгас этносы ӕнӕмӕнг хи дарыны ӕгъдау бӕрӕг царды уавӕры. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ архайын, ӕгъдау ӕххӕст кӕныныл адӕймаджы ӕфтауынц куыд йӕ мид-зондахаст, афтӕ ӕгас ӕхсӕнады тыхфӕлгъуыд дӕр, кӕннод индивидӕн бауайдзӕф кодтаиккой кӕнӕ ма йыл суанг хъоды дӕр бакодтаиккой, зӕгъӕм, хъӕубӕстӕ ирон адӕммӕ. Ирон фыдӕлтыккон ӕхсӕнады социалон нормӕ у, зӕгъӕм, уазӕг уарзондзинады ӕгъдау, зиуы ӕгъдау, скъӕфыны ӕгъдау, кӕнгӕ фсымӕрты кӕныны ӕгъдау, искӕй хӕдзармӕ лӕппу хъомыл кӕнынмӕ раттыны ӕгъдау ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Махӕн абон равзардзыстӕм йӕ уидӕгтӕ, стӕй фыццаг кӕм фӕзынди, уыимӕ ӕмрӕнхъонтӕ скӕн, ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ ма хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм нӕ радзырдӕй, нӕ радзырдӕн. Уӕдӕ айразмӕ цы видеотӕ систон, уырдыгӕй ӕвӕццӕгӕн бирӕ чидӕртӕ касти, ӕвӕццӕгӕн бирӕ чидӕртӕ бамбӕрстой, кӕм сывзӕрди нӕ рагфыдӕлты цивилизаци, уый уыди Чысыл Азийы, Ефраты гуырӕнтӕ кӕм сты, уым. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг ӕрцыди кӕмдӕр 12-13 азы размӕ. Цӕмӕ сывзӕрди уыцы цивилизаци, ууыл ӕз дзырдтон, мӕ статьяты дӕр фыст сты. Бӕлвырддӕр кӕй фӕнды, уыдон сӕ уым сӕ бон у бакӕсой. Уӕдӕ йӕ райдайӕн та йӕ сывзӕрды райдайӕн уыди стъалы Сириус куы срӕмыгъта уӕдӕй фӕстӕмӕ. Стъалы Сириус куы срӕмыгъта, уӕд уылӕн рацыди. Уыцы уылӕн Хуры системӕмӕ ӕрбахӕццӕ и ӕмӕ зӕххыл дӕр йе ндӕвдад сӕмбӕлди. Уый ӕркодта стыр катастрофӕмӕ. Уӕларвӕй хаудысты стыр астероидтӕ ӕмӕ метеориттӕ. Ер сӕ хауды фӕд ирдӕй зыны, зӕгъӕм, Цӕгат Америкӕйы, Хауми цадтӕ, Онтарио ӕмӕ Мичиган афтӕ дарддӕр. Ӕрхауди ма тынг дынджыр ахӕм объект Скандинавийы. Уым дӕр йӕ фӕд баззади, фӕлӕ сӕйрагӕй цы у, уый уыцы цау, уыцы ӕрхауд, кӕцы рцыди, Ефрат гуырӕнтӕ кӕм сты, уым ныр дзы ӕрхауды бынаты ис цад, кӕцы хуыйны Ацыд. Ӕмӕ уыцы катастрофӕ чи у, уый бирӕ адӕмты мифологиты ис. Ӕмӕ уӕлдайдӕр та тынг фӕзынди нӕ иу мифологион системӕ, кӕцы у Царциаты таурӕгътӕ, уымӕй рагондӕр нӕм нӕй, ис ма нӕм Даредзанты таурӕгътӕ, куыд ӕй зонут, афтӕ нӕм ис Нарты таурӕгътӕ, ӕмӕ се ппӕт мифологион системӕты йӕ кой ис. Ӕмӕ хауӕд Ефраты былты уыцы объекттӕ чи сты, уыдон ӕвзӕрын райдыдтой. Уый ӕркодта уымӕ, цы бахъуыди Царциаты дзуарлӕгты скӕнын взаг, кӕцыйы руаджы сӕ бон уыдаид ӕмархайд кодтаиккой хуымӕтӕг адӕмимӕ, цӕмӕй арызтаиккой хӕлцы объекттӕ. Объекттӕ та уыдысты энергион, энергион объекттӕ. Бахъуыди сӕ канд ӕрмӕстдӕр ӕвзаг нӕ, фӕлӕ ма уым сӕ технологитӕ дӕр ӕрхӕссын, цӕмӕй сӕ спайда кӕной уыцы технологитӕй, уый тыххӕй ма хуымӕтӕг объекттӕ аразынмӕ нӕ бахъавыдысты. Ӕмӕ уыцы технологитӕ куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй сты технологи левитацийы технологи, зилгӕ дымгӕйы сывзарыны технологи, дур сфӕлмӕн кӕныны технологиимӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ уыцы бынаты, уыцы рӕстӕг райдыдта зынын зӕхкуысты хъуыддаг, фосдарыны хъуыддаг. Фылдӕр зӕхкуысты зӕхкуыстӕй архайдтой ӕмӕ уый та ӕркодта уымӕ, цы демографион ситуацийы чи у уавӕр, уый фӕхуыздӕр и. Ома адӕм чи сты, уыдон бирӕ кӕн райдтой, тыххӕй куы ӕрбынат кодтой, бинонтӕ арӕзт куы райдыдта, стӕй сӕ ифтонгдзинад чи у, уый фӕхуыздӕр и, ӕмӕ хауӕд сывӕллӕттӕ дӕр фылдӕр гуырын райдыдтой, адӕм фылдӕр кӕнын райдыдтой. Фӕлӕ ауый ӕркодта цӕмӕ? Бирӕ адӕм чи сты, уыдонӕн къухдариуӕг кӕнын хъуыди. Ӕмӕ уый тыххӕй та бахъуыди цыдӕр фӕтк сӕвӕрын се хсӕн. Уый тыххӕй ма бынтон хуымӕтӕг адӕм нӕ уыдысты. Уыди сӕм Царциаты таурӕгъты ис ахӕм ӕрхӕсгӕ дӕнцӕгтӕ, цы адӕмы адӕймаджы дзидза дӕр хордтой, стӕй уыди ма сӕм ӕнӕгъдау митӕ кӕныны хъуыддӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ Царциаты дзуарлӕгтӕ чи сты, уыдон ахъуыды кодтой уыцы фарстатыл ӕмӕ ахӕм уынаффӕ рахастой, ӕвӕццӕгӕн, уыдаид сӕхи хсӕн, цы скӕнын хъӕуы ӕгъдау, кӕцы бар нӕ дӕтдзӕни, уыцы негативон фӕзындтытӕн. Уыди ма сӕм куыд зӕгъы, таурӕгъты куыд ӕвдисынц, афтӕ сӕм уыди ахӕм революционер дӕр, куыд Кавказ, кӕцы ма ноджы тох кодта табутимӕ. табутӕ уыдысты ахӕм адӕм, кӕцыты, ну, ӕрӕй афтӕ бамбарын кӕнон, кӕцыты фӕнди бирӕ фылдӕр иннӕтӕм абаргӕйӕ. Ӕмӕ Кавказ сӕ ныхмӕ карз тохы бацыди, бирӕтӕ дзы маргӕ дӕр акодта. Ома, ӕз зӕгъынмӕ хъавын, цы ног ӕгъдау чи у, уый ӕнцонтӕй ӕхсӕнады нӕ бацыди. Фӕлӕ рацыди рӕстӕг, кӕмдӕр, кӕмдӕр минӕмӕ 80 азы, ерӕй куыд бӕрӕг кӕнынц археологтӕ, уыцы объекттӕ ӕмбӕрзт ӕрцыдысты зӕххӕй. Иу хай Царциатӕн ацыди ныгуылӕнырдӕм, иннӕтӕ та иннӕрдӕм тигр кӕм кӕлы, уыцырдӕм. Уый цӕмӕ ӕрцыди ахӕм хъуыддаг? Ӕрцыди уый тыххӕй, ӕмӕ Уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ, цы ома ногӕй та уӕларвӕй исты ӕрхаудзӕн, исты фыдбылыз ӕрцӕудзӕни, ӕмӕ уӕд уый сӕ кодта иудзинадмӕ. Фӕлӕ стӕй дзы сӕдӕгай азтӕ куы рацыди, ӕнхъӕлмӕ дӕр куы нал кастысты, фӕлтӕртӕ, тынг бирӕ фӕлтӕртӕ кӕрӕдзи баивтой. Ӕмӕ уӕд Царциатӕ чи сты, уыдон фӕдих сты сӕ идеологион. Сӕ идеологи чи уыд, нӕ, уый, афтӕ зӕгъӕм, дыууӕ дих фӕци. Иутӕ дзы уыдысты ахӕм адӕм, кӕцытӕ хъавыдысты рӕстмӕ ӕхсӕнад скӕнын, ома цӕмӕй иуылдӕр ӕхсӕнады уӕнгтӕ уой ӕмбарджын, цӕмӕй сӕм ма зына ахӕм фӕзынд, куыд чи, цы чидӕр у хъӕздыгдӕр, чидӕр та мӕгуырдӕр. Ноджы ма сылгоймӕгты цӕмӕй ӕфхӕрд ма цӕуой, ӕмӕ хаусы идеологион системӕ чи у, уый ӕз схуыдтон куыд Чатал-Гююк коммуна. Цы у Чатал-Гююк? Уый у город, кӕцы ныгуылӕнмӕ чи ацыди, уыдон скодтой. Кӕмдӕр Турцийӕн йӕ астӕу, ӕртӕккӕйы Турцийӕн. Ӕмӕ ер уыцы горӕт чи у, уым хӕдзӕрттӕ уыдысты иуылдӕр ӕмхуызон, стӕй кӕрӕдзиуыл ныхӕст. Ӕмӕ йӕ реконструкцимӕ йын адӕймаг куы кӕса, уӕд мӕнӕ раст цыма мыдыбындзыты фӕзгъӕрттӕ уыдысты, афтӕ конд. Ӕмӕ уымӕй дӕр уый схонӕн и символизаци, ома гъер мӕнӕ мыдыбындзытӕ куыд ӕнгом сты, афтӕ. Стӕй ма диссаг цы у, уый ныххизӕнтӕ сӕм уыдысты уӕле царӕй. Сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ социалон ӕгъдауӕй уыдысты ӕмбарджын. Ӕндӕр дынджыр бӕстыхӕйттӕ сӕм нӕ уыди, аргъуантӕ нӕ арӕзтой. Ма уымӕй дӕр зыны, цы нӕ сӕм уыди ахӕм кастӕ, куыд, зӕгъӕм, мӕнӕ сауджынтӕ кӕнӕ исты ахӕм адӕм. Ома рӕстӕг хсӕнылӕгтӕ сӕм нӕ уыди Хуыцау ӕмӕ адӕймаджы хсӕн. Алчидӕр йӕхуыдтӕг куывта. Гъер мӕнӕ скӕсӕнырдӕм чи ацыди, уыдон та ӕз уым та социалон хицӕндзинӕдтӕ уыди. Уый мӕ раздӕры лекциты дӕр йӕ кой кодтон, статьяты дӕр ӕй фыстон. Зӕгъӕм, ахӕм статья, куыд Иберийский узел, социально-политическая система Эфратионов Царциат. Лӕмбынӕгдӕр кӕй фӕнды, уый йӕ уым бакӕсдзӕни. Ныр, зӕгъӕм, мӕнӕ хер ирон адӕмы куы райсӕм, уӕд махмӕ дӕр, ирон адӕммӕ, ӕрӕджы дӕр ма, цалынмӕ Уӕрӕсейы импери не рбацыди, зӕгъӕм, нӕ хӕхбӕстӕм, не сӕвӕрдта администраци, уӕдмӕ нӕ хӕхты дӕр уыди кӕмдӕр ахӕм политикон-социалон арӕзтад. Ома, ер куыд Чатал-Гююкы, афтӕ махмӕ дӕр хистӕртӕ уынаффӕгӕнӕг уыдысты ӕгас хъӕубӕстӕн, комӕн, афтӕ дарддӕр. Уым дӕр Чатал-Гююкы дӕр уыди. Дарддӕр социалон статус сылгоймагӕн ирон адӕммӕ хӕхты тынг бӕрзонд уыди, бӕрзонд ӕвӕрд. Йӕ-иу хистӕртӕ дзырдтой, цы, дам, сылгоймагӕн йӕ бон уыди Ирыстонӕн йӕ иу кӕронӕй иннӕмӕ ацӕуын, ӕмӕ йӕм ӕнгуылдзӕй дӕр ничи бавнӕлдтаид. Ӕр, зӕгъӕм, сылгоймаг фӕцӕуы, ӕмӕ йӕ ныхмӕ ӕрбацӕуы барӕг. Уӕд-иу ӕнӕзонгӕ барӕг, уӕд-иу барӕгӕн йӕ хӕс уыди хъуамӕ ӕрзылдаид ӕмӕ сылгоймаджы фӕстӕ цыдаид. Сылгоймаг дзы нӕ тарст, иу тыххӕй мӕ зыдта, цы цалынмӕ йӕ хӕдзармӕ бахӕццӕ, уӕдмӕ уый йӕ фӕдыл цӕудзӕн. Ома уыди хъахъхъӕнӕг. Дарддӕр. Ӕр мӕнӕ зӕгъӕм нӕ куывтыты, нӕ бӕрӕгбӕтты Кӕннод сыхы хистӕр фӕкувы, кӕннод кӕд чысыл исты бӕрӕгбон уа хӕдзары мидӕг, уӕд хӕдзары хистӕр йӕ бон у ракува. Уымӕй дӕр йӕ уыцы бар уыди лӕгӕн, кӕд-иу лӕг нӕ уыди, уӕд сылгоймагӕн дӕр. Мӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ кӕй радзырдтам, уымӕй хатдзӕгтӕ скӕнӕм. Ер кӕд уӕды заманы нырма барадхъахъхъӕнынады хайӕдтӕ нӕ уыди, ӕртӕккӕ нӕм сты, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн: алы адӕймаджы раз полицейский нӕ бауромдзынӕ. Адӕймаг фыццагдӕр йӕхуыдтӕг хъуамӕ йӕхи контроль кӕна. Ӕмӕ цӕмӕй йӕхуыдтӕг йӕхи урома, уый тыххӕй та хъӕуы ӕгъдау. Хъуамӕ полицейский мӕ не хӕм уа. Ӕмӕ уӕд йӕхуыдтӕг йӕхицӕн нӕй дзурӕн зондзӕни. Ӕмӕ уӕд фыдракӕндтӕ дӕр бирӕ нӕ уыдзысты. Уый тыххӕй ма цыдӕр зынгӕ хай ӕхсӕнадӕн, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм негативон фӕзындтытӕ сӕ хъуыдыты нӕ уыдзысты. Ма уый ӕркӕндзӕн уымӕ, цы ӕхсӕнад бирӕ хуыздӕр йӕ функцитӕ ӕххӕст кӕндзӕни. Ома, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, ома, цӕмӕ ма хъӕуынц, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый бынтон раст нӕу. Алчидӕр уӕ зоны ӕртӕккӕйы цард, алчидӕр уӕ уыны, цӕмӕ кӕнынц уыцы фыдракӕндтӕ. Зонынц ӕй, цы карз нозт ӕмӕ наркотиктӕ цы фыдбылызтӕм ӕркӕнынц. Бинонты цард уымӕй тынг хӕлы, уый тыххӕй ма ахӕм адӕймаг бинонты хсӕн куы уа, уӕд уый фыдбылызмӕ кӕны. Стӕй уӕд ноджы ма бинонты цард чи у, ома лӕг ӕмӕ усы хсӕн Уым дӕр ӕгъдау куы нӕ уа, уӕд уый дӕр ӕумӕ ркӕны, цы фӕхицӕн вӕййынц, бирӕ бинонтӕ нӕ хӕлиу вӕййынц. Ӕмӕ уымӕн тынг ахъаз у ӕгъдау. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕр мӕнӕ ирон фынг, фынгы арӕзт. Фӕнды мӕ зӕгъын, зӕгъӕм, куывды саразын чи фӕархайы, ӕркусӕрттӕгтӕ ма афтӕ дарддӕр. Арӕх фехъусӕн вӕййы, цы ӕр мӕнӕ зӕгъӕм кусарттимӕ куы фӕархайынц, уӕд нецензурон ныхӕстӕ фӕкӕнынц ӕмӕ ӕви дӕр тынг зыны бӕрӕгбоныл, уый тыххӕй ма, куыд ӕй зонӕм, айразмӕ дӕр ӕй дзырдтон, дон у память, ӕмӕ уыцы памяты руаджы ӕмӕ кусарт та цы у, дзидза, дзидзайы мидӕг бирӕ дон, ӕмӕ ӕвӕд сывзӕрын кӕна уый фарста, ӕмӕ Хуыцау дӕр райсдзӕни уыцы кусӕрттаг ӕви нӕ. Дарддӕр Фӕнды ма мӕ зӕгъын, цы ӕртӕккӕйы мӕнӕ зӕгъӕм зианы фынг, ӕуыл дӕр, уым дӕр мӕ фыд уыди 1907 азы гуырд, уый йӕ хорз йӕхи цӕстӕй уыдта ӕмӕ мын-иу уый дзырдта, цы зианы фынг, уым-иу рауагътой кӕд дыууӕ кӕнут цыппар рӕгъы. Ныр бынтон сарӕх сты. Ӕмӕ ноджы ма карз нозтимӕ куы уа хъуыддаг, уӕд бирӕтӕн сӕ сӕртӕ сдзӕгъӕл вӕййынц. Ӕр мӕ фыд-иу дзырдта, цы фыццаг дыууӕ рӕгъы, дам-иу рауагътой арахъхъӕй, иннӕ дыууӕ та зӕгъӕм, бӕгӕны кӕннод кӕд-иу фале уыди Хуссар Ир, уым та сӕнӕй. Ӕмӕ уый мӕ иуылдӕр сты баст не гъдӕуттимӕ, нӕ рагон ӕгъдӕуттимӕ. Ӕмӕ ӕз уӕм сидын, цӕмӕй ногӕй та нӕ ирон ӕгъдау куыд сӕндидза, нӕхи рӕстмӕ дарын куыд райдайӕм, ӕвзӕр дзыхӕй дзурын нын ӕвзӕр дзыхӕй дзурыныл нын табувӕрд куыд ӕрцӕуа. Ну, иу ныхасӕй, бирӕтӕ сӕ сӕхуыдтӕг ӕмбарынц, фӕлӕ ма ноджы ма сӕ ххӕст кӕниккой, уӕд уый уаид тынг хорз. Афтӕмӕй та уын зӕгъын, цы бацархайдзынӕн та, цӕмӕй исты ног темӕтӕ уын равдисон, мауал нӕ фембӕлдмӕ.